my YouTube channel. Lalo neli men ke Klarbong Tisso pu. Kopisi society aphan akimi kevan nangjima, awareness kipijima. Mathe non akedin ke AI kejum open jok hacker atum tame dopik, scam atum tame dopik. Kecharli le ave te non akai ke nahok ta ledundelo. Lake isi arisim lo kecharli abang ke. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live pen non neli Bikrom Teron lapen neli along cameraman nangcherapdun Samson Ingti akehai. Non nelitum kedo abang ke ladak ke Chokihola arong amen kosonne? Lindong Rongpi. Lindong Rongpi arong amekar ipu amen kosonne? Longki Tisso. Longki Tisso akehai ahem, alanglitum ahemtun alongsi dolo. Pulote ilitum non Karbi Anglong Live kelang rat atum kadokave ta chinipo, alangli ke non riso ejang ahin pen. Jasemet ilitum content creator punon, social media influencer punon, lapen ase YouTuber punon, alangli sitame dak Chokihola havar pen ke riso ejang angbong pen ke alangli number one pule ilitum pudamdet tahai nonelo alangli amena research pen, amena kabor-i pen penang an ilitum society aphan isi message kaike mata kepaleji aphan alangli kabor-i pon, ilitum chethek pon longlo. Pen riso ejang atum ason ra, kaprek kaprek atum ason ra apor chephalang none alangli kaike mata keklem kedam mesen, aot adur pen chenglok lapen society aphan kaike mata Karbi akhei aphan kaike mata isi message kepaleji aphan kaike mata alangli kabor-i do. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen alangli ajourney aputhak di. Alangli ke non herlang ase YouTuber pusitame alangli sitame Chokihola havar pen penang an nongnam kachethang dolo. Ilitum YouTuber ahin pulote ilitum so-arlo pen ke ilitum Tissopi Entertainment punon, ilitum non hat, jong ilitum pirthe pen avelo. Doctor Roblin, alangli sitame penang an ilitum aphan society aphan klem chepaduk abangpi atum lo. Lason thakthak si riso ejang angbong pen ke alangli ta inut lo. Lasonsi Mukrang Bey K atum dolo. Lasonsi YouTuber atum penang an dolo, abor langni pen chenglok. Lasi alangli sitame inut lo, lasi alangli akai alamo, alangli ajourney aputhak, alangli tame penang an struggle, lasi la alangli ahem alongsi nelitum vang-iklo, si alangliphan jasemet Klarbong akehai aphan amen ajume-o. Ilitum ke lun kachethang cheng kangsai hipi pote Klarbong apirbi along laso lun. Amen ta Klarbong amat, amen ta Klarbong amat, amonit ta Klarbong jo. Na, lapen ke alangli ke ajat ta rimre, kecho kejun ta chethik-o. Lasi Klarbong nangli ahin pen le, itum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nangli mahang kethek adim, nangli sarpi sarbura lapen nangli academic aputhak lapen ek hobby alam aputhak nangchethandun. Kardom, aphrangsi Karbi Anglong Live pen keklem atum aphan choro parpiklo, neli hem lapuson nangkehumri ponpo. Neli ning arongpik lapuson anangtum athengno lapuson lam ani keningje along ke. Lalo neli men ke Klarbong Tisso pu, neli along lake Chokihola Lindong Rongpi, neli po amen Longki Tisso, neli pei amen Promila Kropi pu. Lapen ke nelitum kadokave korte bang kethom ateng lo, banghini lo, ne-ik banghini dolang, lapen ke neli bang ke kethom angdeng lo, lapen neli ingjir inut do, lapen ke anparta neli tipi dolang, lapen ke tipi atum asopo Klengsi lo, Jarpang A Tisso pu. Do, lasi kadokave ke non make nelitum bang nerkep lo, ladak hem kedo. Okay, pilom lalo neli non ma charli, kecharli ke lake MA aphan kecharli aphan ning planning dunbomlo, entrance pidun-etlo. Neli kecharli first ke Assumption English School alongsi dunlo, hadak pensi neli matric chepapass dunlo. Matric chepapass det pen higher secondary aphan bang neli Don Bosco Junior College Manja alongsi dunlo, Manja pen Diphu hadak. Lapen hadak kecharli mesen lason theklong pen ajoksi degree angdeng sitame neli hadaksi en sudalo. Political science neli honours enlo. Hadak pensi puthot neli degree sitame chepa-un dunlo. Non MA aphan entrance pidunbomlo. Merit list bang klangklelang. Lalo neli introduction bang ke. Ante ilitum non abang ke hobbies alam le chethan nang. Hobbies kopi pilo nanglining? Hobbies bang ke neli aphrang pen ta kelun bang ning hang o. First ke neli kelun aphansi bor-ilo, mane lunsepo si chemanji pu. Sitame lunsepo bang ke undundedetlo, undundedet mane try ke try ulo, along along singing competition sitame chebaidunlo, lapen ke ke-un ta dolo, ke-un-e ta dolo, selection long ta dolo, longdunde ta dolo. Sitame lapulo matric pass det pen bang ke lahai kelun ahin bang ke neli ingtonkoklo, halaso ke kelun ning hang-o pen ajok, lapen ke jasemet ke Bijoy Lekthe aphan ning hang-o halaso ahut. Laso pen ajok school hem ta second Bijoy Lekthe pusi neliphan nangkehang aso ta. Lalo ta, kopai chetontedet mate ing-an along toktedet pulo bon la kelun abang ke neli ingtonkoklo. Laso pen non YouTube ahin abangsi vangthu ronglo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat ahin, nangli ahin pen abang jasemet Bijoy Lekthe alunjir ingkung isi ba. Ingkung isi ba. Singjam longlo masi, pu malo dawai cholong masi het ta. Di. Bijoy Lekthe, hajalun melo bo. Chok, chok. Chok, chok di. Rani kangsam ason, ingsamjin tomon, nangphan nangtheklong, ne singve karong, sining ingting thil ason non, ruve nangjangpo bon, ruve nangjangpo bon, ruve nangjangpo bon, ruve nangjangpo bon, ruve, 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 ning kangsam aruve. Ano. Oh, ahok alangli ase abang Bijoy Lekthe pen chingli jot lasi nangliphan la. Te non abang ke nangli journey aputhak lo, jasemet nangli kesung keboi charli ahin ko-an katora ma, koson ma nangli. Athema Diphu rongsopi dak pen kedun, hadak komat hem si kedo ma, koson ma? Sabo journey. Lalo, neli 2018 matric pass lo, matric pass pen neli hostel si dodunlo hadak General College lo. Hadak ke YouTube ahin ke 2021 si neli create bon. Oh, acha. 2021 create lo. Halaso ahut ke neli lapu-an chinidunde sitame isi Hindi atum a-YouTube channel nanglang, Dev Tech lapen ke Manoj Dey pu. Oh. Latum a-YouTube channel kelang pensi neli isi YouTube kangpu nathu nangka-inspire pon latum si. Mane hat isi video theklonglok, YouTube pen la-an tangka long puja. Oh. Ladak pen masi, oh, YouTube pen ta tangka long ma lo ho. Mat, dak pensi neli ta try dunlo, masi YouTube nathu vangbomlo, vangbomlo, lapen ke ako puthot neli content abang ke kopisi pipo ma lo ho pu. Mane lun kelun nathu ma mate kopipi vlogs ahin ma, lapen ke langbomlo Karbi YouTuber atum aphan Jenu Vlogs lapuson, lapen ke ako kaprek kaprek atum dolo, vlogs abang ke paklang ong onglo. Neli abang ke isi kaprek prek jek paklangpo. Oh. Lasi lam kethan abang si klem rongpo pulo. Halaso ke neli thangta chinilo copyright ahin sitame. Oh. Laso sitame vangbom vangbom pen charlibomlo copyright hai sitame. Lason lason klem longle, lason YouTube a-guidelines hai charlibom pensi vanglo, anke lam kethan ahin mane society atum aphan akimi alam aphan kethan aphansi neli ning hanglo, lapen ke penang an atum ke chinidet pen aphi akai chepasung thukrung lapuson dopikpik, lason YouTube pen klempo, ako a-channel chepahenodak, lapen ke Facebook pen klempo, channel a-page chepahenodak, lapen ke pine mobile hack det, Instagram account hack det, lapuson hack det hai thekdun long-o pen masi lalo ne isi pini pen ke awareness si klempo, awareness content si pipo, lapen ke rat atum a-rights hai kethanji aphansi klempo pusi chepathek pensi planning lo, lahai pensi vangbomlo, lahai kethan aphansi, lapen ke support long-olo, laso support kelong pensi neli sitame penang an research kuri kuri pensi thanbom thanbomsi pini la-an ding tarang le donglo. Ko-an anlo kelong long? Lo kechengsi payment mentu ningkan lo kelong? Kechengsi payment ke neli 2021 klemlo, 22 ningkan ahut si longbom. Kechengsi payment ke. Oh, mane ning kosonlo ning? Ning abang pulo, ning arongpik hangjang. Mane methang kechokomai pen ke kelong chenglo. Acha. La YouTube payment abang hedi. Laso tangka komat aphanlo kepi, kosonlo kekhoros? First kechengsi kelong ke neli 8000 along si longbom, 8000, 9000. Laso pen ning aronglo, direct ne po aphansi nangchekor. Acha. Po ne YouTube payment long-elo pulo. Kelang ma pulo. Lasi kosonlo, netum arongsor atum anta nangsupport dun pusi, gira hem asapso dan chipi lapen ke gira hem kecho kejun ason pinangpo. Amatsi penang an adha abang ke lapu, hala gira hem aphansi, gira hem rat atum aphan kecho kejun si juice bon, juice pen him kedo, cream bon, lasi pi paphranglo. Lalo ning arongpik halaso athe Kechengsi a-payment binak pusi. Lalo lapen ke piri same chenam longlo, lapen ke aso ahut camera ase quality kepame aphan laso payment pensi neli mic abang chenamlo, Boya mic pubon, lalo. Okay. Lalo anke pu anke tripod sitame chenamlo, haso payment pensi. Oh. Anke kosonlo, mane nahok kedam, klarbong kevanglo pu kosonlo, public atum nangtheklong nangchini abang do ke kechenglo pen ke kosonlo a-reaction ke? Laso reaction chelong cheng ke 2022 festival holo, nelitum Nilip ahavar ke haso ke Koilamati alongsi bibom. Acha. Koilamati bilong bilo neli haso chethanglo pu ne chechinine he. Tame damlong uklarbong pujo. Pu amat photo chituli atum dolo uklarbong jo, uklarbong jo pu. Risma ko yang manta dolo he. Mena aphan Shahrukh Khan ji. Lason do ban ita. Anchi thanglo ma ho. Payalo he neta. Lalo anke photo chitri lo, inut kan hat tam tam ta dolo kechi ho ong ong. Lapulo, ning arongpik haso ahut. Tuthen la Koilamati along mati di. Koilamati along det pen ke anke nini si langbom ne, nini langlong ke nithom pajutpo dokdok ke neli Rasinja Aklam Dongkamukam, Dongkamukam ni Dongmukak. Acha. Hadak dunlo, hadak tame neli ke neli havar neli, Nilip area atum si nangchini chotbomlo pu kalidetlo, hadak tame ansi nangchepachini atum dopik uklarbong jo. Na, mentu si vanglo pu hai. Kosonsi nangliroklo pu hai nang-arju atum dopik hai photo chituli atum dolong hala. So isi Paris nang na dolong aja do mati ada. Kuputong pune muka kali pune mate kuputong pune chinidetlo tame hasong adim along kedam ahut ke nang kangki atum ta dolo, photo chituli rope atum ta dolo, haso ahut ke, lapen ke ako Bokulia along. Kechevang ahut nangvurlo, dak ta gate kelut pensi nangkechepachini atum ta dopik, kardom chipi atum dopik, uklarbong pujo pu. Oh. Lapuson. Dak penlo chethang-o, chetheklong pensi ning aronglo. Oh. Ning arong bom vangbomsi klemthubomlo. Jasemet ke la, ke neli kechethang cheng ke laso ahutlo, 2022 Junior Karbi Youth Festival ahutlo. Kopi content si paklang pen nangli kechethang chenglo? Neli kepachethang cheng ke isi love story, ahok akanghon pu. Acha, acha. Ahok akanghon pu content do mane, pini an tong ke lason aphansi ahok kanghon ketin, lason aphansi ahok kanghon ketin. Hala nephan nang call verlo, nangchinghon verlo, masi ahok ketin puson atum dopik. Laso pensi ahok kanghon ke nangliphan nangke-o-edet abang, nangli kesung ahut nangke-o-edet abang. Oh. Lason apu lam keme thanlo, ladak pensi viral dolo, viral dolo, neli viral cheng a-video lo bon lake. Oh. Viral chenglo, arnisi vet pensi penang an views le damroklo he. Ya, lapen ke ako puthot YouTuber atum kosonsi klem nangji ma. Unsuccessful YouTuber, lapen ke kaprek kaprek lo. Dolo, neli. Koson pensi lahai mane content kechevanvanlo, creativity lahai, kosonsi kemathatha lo, la aju mekjang ahut tong mathatha ma, ma damvoi ahut tong matha ma, koson pensi nangli phu along palutlut lo lahai, mane. Athema joike kali, di. Lalo, first, lahai ahin akimi positive vibes nangkevan ke short video neli kelang vel do Nijo Johnson pu. Lapen ke Sanju Sehrawat. Latum a-video lang. Latum ke content creator kali putame lapuson neli son lam kethan kali he. Acha, acha. Hatum nang short video kebonai. Ta hatum pensi lam vangdunbomlo, langdunbom pensi, oh, neli ta lason than, neli abang ke short video kalilo, lason lam kemesi thanpo. Lapenlo ako neli aphrang pen ta Karbi film nathuya ninghang kehang do, mane, sonlo lason lamso kepinchongji, lason short video kepinchongji aphan neli hang. Oh, laso pensi, lason kematha pensi la vangbom vangbomlo, oh. Ako aphi ke content creator awareness vangjuilo. Laso pen lapu lam, son lam thante rat atum nephan aning samji lapen ke ansose aning dokji. Athe lake akimi alam lo pusi. Pu lason kematha pensi vangbom vangbomlo pen ke kecharli ahut sitame, study ahut sitame pu matha dingpo. Next ke kopisi than nangpo lo ho. Lason matha ponpo he. O lapu thante meji. Lapen ke just men nelitum political department classmate atum he di. Latum nangthan o, nang lason ya ta than thoko me-o. Lason, lapu ya ta lam keme than, tangte nang ansose rat atum aning dokji. Laso kamatha matha pen he. Study ahut sitame matha dingpo. Oh, lata a-content vangbompo. Bar vek bom ahut sitame isi matha letpo, content vangbompo. Lason ya lo. Lason pensi a-content vang kene. Anije nije si chevang ra nephu along. Isi itip klemdet ma hedi, itip idea vangbom amatsi nephu along kedo kethak pu free aling si vangbomlo nephu along ba. Ante strike nangmari abang dolo ma? Strike no ma ke avelang. Ante comments kejunno nai komantu ningkan lo chetheklong? Comments kejunno nai abang ke neli kosonlo. Oh, isi video along dolo penang an ke, hala unsuccessful YouTuber pu. Penang an YouTuber atum ke pu klem hoipo, chepavedet. Ha, chepajutkok. Mane first vlog klempo aphi ke, ha kopine tuli thapa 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 pro. YouTube journey abang chepajutkok. Lapusi atum do. Apotsi neli abang unsuccessful YouTuber pu. Hadak content isi anlo. YouTuber pute nangli lason lason ri isi klemvenon, hadak damvenon. Lapu ya kethan do. Ladak lo. Penang an atum nangkangton dolo ante nangthek-olo ma. Lapu ya dolo he. Te nangli chethang-olo ma, te nangli le-olo ma ko. Pu hai atum dolo. Dak. Tame neli ning chepabividetlo he. Oh. Laso pe klembom vangbomlo, pini an ke la-an angdeng nangleroklo. Ante non ke nangli penang an chethanglo pulote, hala chethangthe aphrang di kosonlo nangliphan ke dak Koilamati ariso ejang atum ke? Halaso ke pulo chethangthe neli ta pu dampo, nangkevang ta avelo. Jupo jupi tame neli komhek. Laso pen kejui tame nelitum rong asor pen jui juipo an avelo. Kaprek kaprek nangli chehelo veng ke ave. Same aphrang pen ta inut banghini nane kejui, chethangthe ko same kejui dam te nang crush nang do o he. Mane, ko neli methang chechinine tame ne arje. Kopi atum abang theklongle lason uklar bong jo pu ya aphrang aphrang tame asap sap do kedo. Oh, acha. Konane meeting along lam than ne ingklar bong pu lason ta dolo ma? Non ma ke meeting along hai abang ke nanghang ma avelang. Asa YouTuber konane special appearance aphan nanghanglo ma? Special appearance ke ave ave ta short video nangkehang abang do ke dolo. La album selamlo ma? Album abang isi selamlo, Po Nangke Ne Hero pu. Mane Father's Day ahut alun. Acha. Hala. Komatlo kelun ke lake? Itum NKBA pen recognized singer lo, Matthew Rongpi, Sir Matthew Rongpi. Neli interview enlo ke. Laso, lasi kelun jumepik an. Alun sa upar jui ma Karbi Anglong Live? Neli ning sam-o ning dok-o, mane first. Alangliphan ke itum Karbi Anglong Live pen same churu lo, alangli ke gospel alun loksi kelun, alangli ke ason kaprek kaprek alun kelunledetlo, alangli ke gospel alun loksi kelun lapen alangliphan itum churu vek nangji, alangli keklem kedam mesen lapen di pen tonte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat aphan parju-ik nang. Alun amen lake Po Nangke Ne Hero pu. Oh. To. Nang ne kanghon apo, nangphan nangchoro, dak pirthe arlo, nangke ne hero. Nang ne kanghon apo, nangphan nangchoro, dak pirthe arlo, nangke ne hero. Pan chokma ba. Oh. Alun athepi jumesen. Lapen laso ahut Father's Day alun binang pasi hedi. Ning sampik labangso video ke acting tame akehai Bhupen Teron si neliphan nanghanglo. Father's Day alun do shooting si nangpu, alangli si neliphan nanghang. Kosonlo feedback ke rat atum? Lalo alun alamthe jumesen penjok neliphan ladak a-video seme kemesen penjok feedback abang mesen, mepik anlo Father's Day alun. Father's Day alun binang lo apot jumepik an, lapen ke acting atum seme mesen pu, neli ke lun abang ke laso ahut si first lang ke acting tame mesen mesi neli rat atum a-comments theklong hadak ta. Ante jirpo jirpi angbong nangli life along non mat ke close friend ap childhood pen mama lo? Do. Tuma journey sabong than. Lapu rong along pen ke nelitum neli ong pusi hang, Longdili Terang. Lapen ke do Harmon Ronghang, lapen ke lake lapdang nelitum childhood kechelang ajirpo lo he. Lapen ke hapu degree along charli seme dopik, hadak ke neliphan aho on pi atum lo la YouTube channel along ke. Jasemet hatum ke nangpasiksak se bidi gyan nangpi atum lo. Do, nelitum kechelang Longkiri Singnar, Longkumar Teron, Bonithong Teron, Binong Tokbi, Sarlangtuk Tisso, Sarsing Bey, lahai atum lo he. Pen ke pani si chuboi jui, ajirpo Jalendan Timung, alangphan churu rita un-e, neli 2021 si klemlo mati di, halaso netum hostel dorap lo. Alangli si Neli hala payment longle ko ke alanglisi camera stand, camera ha nangkedodunlo hala alanglisi. Lapen ke YouTube along ke phone double abang kenangsot titi. Neli halaso phone isivet. Sitame alangsi penang an ahut ke a phone nangchipidundunlo hala jirpo abangsi. Sitame ning duklo alangli, aphrangsi chevoijuilo. Ante so-arlo atum angbong pen ke? So-arlo angbong pen name pulo. Nangcherapdun abang do, cherapdun mane advice nangpidundunlo he. Mesenlo klobong, bah nang non thekpiklo he, pu hai atum dopiklo. Thekna thekthe non do he. Ta ha La mondoli youth along kopine arpu dodun ma? Oh. Church along abang ke aphrang neli matric pass det pen ke youth along assistant secretary si neli klemdunbom. Ningkan pho an bak neli klemlobom. 2023 an pajutlo. 2024 pen non pining 2025 abang ke neli youth president masi neli klembomlo. President arpu si nangvaklo, nangli youth papangtang pu nangpo, lapen youth atum aphan, ove kimi atum aphan angsong ru nangpo, pachingthur nangpo, laso nangkemathalo he la mondoli keja atum abang, laso pen neliphan president arpu si neliphan nangvakponlo. Non ke ante pi arpu, pini arpu? Non mata president si dolang, chuning pensi neli klemlo, pining tame dolang, non si, non ta president si dobomlang. Pini nangli life along ekdom lason pini incident dolo ma, ekdom phere-it lason pini memory do ma? Phere-it abang ke non ma ke theklonglelang neli mata. Teta nani ekdom therak nangpiklo puson ta do ma? Therak nangpiklo abang ke kosonlo. Ave ke avelang bo non ma ke. Avelang. No. Lalo. Ave ke avelang non ma ke therak. Te non la hem dolote kopi pilo nangli ke mane keklem ning kehang hem, jasemet hem dolote? Hem kedolo abang te neli abang ke content lo ke research jasemet ning kehang ke. Oh, acha. Ning hangpik, ning hangpiklo. Content research abang ke. Kopisi next video kipi longpo ma laho pu. Abang ke YouTube along seme jasemet Google along search po, langpo, news hai langpo. Kopisi society aphan akimi kevan nangji ma, awareness kipiji ma, mate non along ke, athe non akai ke AI kejum open jok, hacker atum tame dopik, scam atum tame dopik, non ason Instagram hack det, account hack det, bank pen tangka ingthan lut, lapuson scam dopik mati di. Laso pen lahai lok si neli ke research search jasemet penang an apor ke. Neli room dojoi, neli room dojoipo. Bang hanglote, is, kopisi nang hanglemdetlo ma, pupo. Ning chepasiksakpo. Mane la content ke research, hoi ke free pen dolong nangpo, la content research abang ke. Lahelo neli main, jasemet main approach pi abang ke content ke research lo. Tokpo. Akimi ason an tokpo he. Lalo. Isi notes along chikopipo. Non la next ke laso thanpo. Ako puthot la tangdet ako rithuphitpo. Kaprek kaprek a video seme. Lalo. Non an ke ya, as a YouTuber, ko-an bak atangka nangli collection longlo? Tang 2021 pen langdamlo. 2021 pen neli langdamlo te do ke dolo neli phong throksi nerkep an ke sosi detlo pon. Ahut pen ke 8,000, ahut pen 14,000, lapuson seme dolo pon. Highest ke pi video pen long? Highest video ke halalo, tengnedetlo. Ta hadak, I mean, YouTube title pen tengnedetlo hadak $14 kelong halaso is a video along isi along. Ante million views dolo ma? Million views avelang non ma ke 1 1 lakh views abang ke do ke dolo. Do, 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 lo ke di. Lapen ke Facebook tho YouTube along te kalilo, Facebook along seme long abang longlo. Instagram do ma ve? Instagram do ke do. Ta hadak abang ke neli ne ning karong chipi aphan, mentu ne kekan, mentu ne pu. Reels pi ke pilo he. La-an avelo hadak abang. Ante nangli YouTuber angbong ma aphan lo ning kangsam nai mate alanglitum pen ta charli long? Jasemet ke Hindi along pen langdam putangte Dhruv Rathee pu do. Dhruv Rathee aphan langlo, lapen ke Abhi and Niyu pu. Latum a video abang penang an lang-o neli. Lapen ke Mohak Mangal pu. Latum a video langlote ning sam o olo, athe neli content pen halatum a content abang asap chimlaidun hoi, chimlaidun kri masi hadi. Halatum pensi idea enamlo lason research nangji, lason, lason, lason intro lapen ke angbong body kosonsi than nangji ma, lapen ke conclusion kosonsi than nangji ma, halatum pensi enam damlo he research kuri nangji ta. Lapen ke jasemet Karbi Anglong pen langte Jinu Vlogs halatum aphan ning do-olo. Lapen ke la nangli sopo lo, abor lang de, lang ke rat aphan kerap mati di. Laso pen ning sangno-o alangliphan kelang nang same alang neli Don Bosco Junior Charli atum abangke neli degree kelut holo bon alanglitum college dak first year kevang ke. Laso pen alanglitum farewell ta neli thekdun longle. Nangli sopo aphan ta. Lalo, lalo Karbi YouTuber atum pen ke. So-arlo atum aphan ke YouTuber? So-arlo pen abangke lalo Tissopi Entertainment lang-o, lapen ke Tissopi la Karbi Entertainment along kecheparjan abang lo Sevaris Teronpi pu bon. Latum a-video lang-o lapen ke non het joi chevoi juilo itum ani Rublin Diaries. Latum video abang lang-o. Te film actor angbong ma aphan lo ning kangsam? Jasemet Karbi Anglong pen abangke Bijoy Lekthe aphan abangke aphrang pen lo. Lapen ke Bijoy Lekthe aphrang ke Bibhu Teron pu do, Bibhu Teron. Oh, Onali Bonglo di. Oh. Athe alangli ke arje aphrang pen ta Korean jadun hoi. Korean dun hoi. Arje lok-o mati, handsome-o mati di. Mane Killing Chongkret lo, laso pen ning dokdun hak lo. Killing Chongkret pen ako Thengricho, Thengricho along ke handsome pik hangyang hadak ke. Karbi a-dress hai chingthai hadi. Thengricho lapen ke Ikai Simbon pu miyong hala. Thengri dalo, ta SK Production pen lo Ikai Simbon. Ladak pen lo lahai alang video kelang abang ning dak-o. Anke ladak pen ke ansi Bijoy Lekthe dohan vanglo. Actress ke? Actress pen abang non abangke Malin Tissopi aphan ning dak-o, lapen ke Hewali Teronpi latum aphan lo. Te lunsepo lunsepi angbong ke? Lunsepo pen ta Bijoy Lekthe aphansi vang nangkoklo. Bijoy Lekthe aphan vang nangkoklo lapen ke arloso pen abangke Milmili Rongpipi. Alangphan ning dak-o. Non abangke itum lunsepo lunsepi atum ta do-olo mati di. Chongho si alangli non ke klangkledetlo. Lo. Milmili nangli ning kangsam nai sing. Ni puji ma la netum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan. Athema alangli ingtonkok asonsi ilitum theklong di. Non amat ke akangsha pen Nitu Timungpi lapen ove kimi a-singer atum si ekdom non ke top dambomlo. Pute alangli anasi jumi lang. Pute kopi pusi ingtonkok nangli ahin pen pini choningri. Alangli achor chiri at lo potong mate hem kam do potong klemkle dalon pine sitame alangliphan neli choningri abangke un-an pen kabor-i pen alangli sitame ako alangli ke luning sam-o mati di. Laso apotsi ako kelun thu bom aphan neli tame choningri dun thulo. Athe alangli ase abang ning dak-o, ase strong-o ya alangli abangke. Laso pen ning dak-o. Lasi non Ijir Journey mentune pen release jai jiti do do sining amanai puno het jong hohoi keklang do. Lasi ako puthot aphrang phrang ke alangli si hit lo mati di. Lo. Lasi lason thak aphrang phrang ason thakthak si non puthot kichi vang thuji. Non riso okurjang atum aphan ako aning parong thu pon thuji aphan, kevang thuji aphan si neli ahin pen through ladak news cable ahin tong pes mena churi dunlo alangliphan. Jongsi labangso video alangli theklonglo pulo tangte. Lalo nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ani Mirmili Rongpipi di, nangli jongsi nelitum interview langlo pulote jo nangli big fan lo, alangli sitame, lasi nelitum sitame big fan lo, lasi nangli sitame lunverji aphansi nelitum di Karbi Anglong Live pensi choningri ponlo. Ilitum society di non aphrang pen langdamlo pulote non nanglitum lo charli bom matric pass pen non di 2025. Kopilo kachelar ilitum a-society non, mane mesenlo ma non aphrang pen langdamlo pulote pen PPC ilitum society chelar pon nangji lang ma? Kecharli ahin abangke langdam tangte do ke dolo sitame ansi paphrang nangji lang pusi neli pudamji. Athe pirang atum ke ingtonkok atum sitame dopik, nelitum arong tame kele-o atum abangke komhek lang nelitum arong ta. Lason thakthaksi kaprek kaprek havar along sitame do-o. Lasi kecharli anatthu abang neli ning parong pai abangke ington nangne athe kecharli le ave te non akai ke nahok ta ledundetlo. Lake isi arisim lo kecharli abangke. Isi aki hedi. Lo. Kecharli pensi ilitum ajat ta unji, ilitum fail det putangte ning chepa-oi nangne, ansose lake itum aphan isi ning kepathelo, laso ke fail ke, lasi ladak pensi itum ansose bor-i pon nangji, lapen ke itum marks abang langledet nangji, jongsi pen ante ke neke marks ta komhek le charlilelo. Lapuson aning kehang, latum lapuson matha atum dopik. Lasi marks abang langle itum kethek aphan abangsi itum chelang nangji lasi. Non ove itum jasemet ke social media along ke active ret labang chot kali. Itum kecharli abang sitame itum kenangsot. Kecharli pen Jongsi itum paphranglo putangte ke-un-e ason jat ta ave, aso so akam pen seme pethe-o ta unlo, jongsi itum charlilo tang, charli nathu paphranglote. Edhok atum YouTuber alam si chethanpo, penang an atum YouTube channel ingpu theklo pu pen ke Karbi viral video pu amen tokdunpo, kalili kalanglang a video upload dunpo, konane a memes a video mokha meme henono, anke hadak ketokji ta Karbi viral video. Amen ta nangli ke, nangliphan chot ta elo, neliphan chot ta elo, lake akhei aphansi sungpondetlo. Dei, isi alam le he. A video ke madu video noi, Korean a video noi, Japanese a video noi, madu video noi. Sitame hadak amen ketokponji ke tagponji ke Karbi viral video. Lake nangli society aphan, nangli rong rup, nangli po man, nangli pai man, dei pirthe aphansi lake pangting. Laso aphuthak nangli ahin pen pilo? Laso aphuthak seme neli video kepipon dolo he. Athe lake hem isi lang meme a video kalilo lason ke. Lake isi society aphan kepanahok mate youth atum aphan aphu kepharengno pusi pudet nangkokpo. Lake kosonlo petherak meme akam binang pati dei, lasi lason atum aphan abangke neli rat atum aphan puji abangke unte reports dun nangji pusi neli puji, reports dun nangji lapen ke halatum aphan ther nangji pusi pu. Itum penang an a youth atum abangke akeme a video lo abangke langdundedetpo, hadak abangke aho orpidunde. Sitame la viral video aphan masi aho orpidun rong titi. Lalo. Share dun pen chenglo. Share dun pen chenglo. Hadaksi ke-share seme ongji. Lapen ke comments, like seme hadaksi ongji. Sitame akeme video lo abangke like lapen ke comments lahai seme ong-e. Lapen views seme mansap sap lapuson seme, lapuson seme ji. Sitame la viral video pulangte views hai seme bat pikpik mati dei. La sitame laso views kebat ke ansose aho or kepidun nang naklo. Lapen ke sitame ako kehingno nathu seme kebat ason lo lake. Lasi unte reports pidunji, latum lason aphan abangke society along accept sedet nangji pusi pu neli ningkhang lapen ke neli kedamtang video ahut seme pipon do-olo lason, lason aphan ke nanglitum aho or pidunri, langdunri, lapen ke reports dun nangji, just ke penang an ke lapen ke halatum aphan dak therdun nangji pusitame neli thanpon pon. Dhok atum ke la mobile ot theklo pu pen ke non ason son rong isi kecharvo ba rong isi kopine alam ke pusitame social media along piphit piphit titi. Lake amena rong aphan ta nongno kechejorlo. Dei, lason aphan pilo puji nangli ahin pen. Athema penang an atum pine mami kechetheng a-video ta social media along pidet. Mami penanso kechetheng a-video ta mami social media along pidet. Kopine rong isi chingvai a-video ta nonke asitin ta ilitum social media alongsi pangdak laplo. Pulote nangli ahin pen pilo puji. Lalo, lake isi rong rup aphan kepahenolo lapen ke itum jasemet ke Karbi akhei aphan amahang kejor nangnaklo, kabang akhei atum pin non akai ke Karbi atum dele methang alam thek kali, bang akhei atum anta Karbi alam nangchinidun non akai ke, halatum ke nangkanglikdun choilok, halatum ke nangkipudun totloklo ba, noi jo Karbi atum ta lason lason, Karbi atum ke lason lason, low standard o low kene o, kamatha aphu an pangcho thekthe lapusonsi bang nangpu atum dopikpik. Lasi lason aphan abang ke klem kledet nangji lake bang hem kachejokdun nangnaklo bang hem lason, kopi pilo pupo, hala ke, ya, than thekthedetlo, isi IPC code, penal code ne tengnedetlo. Halangsi, halak pen lang nang tangte lason ke longle. Ilitum nonsi chelang nanglo putangte. Tame non akai ke lapuson Facebook lapen ke phone ot theklo amatsi lason ke record atum dopikpik. Labang ke ilitum chokche, labang ke itum bang hem kipridunlo, labang ke Karbi akhei anong kechejolo labang ke. Lalo, lasi ilitum klarbong sitame nangthandun mesenlo, ilitum asitin a-video dei, asitin rong kepaklang pon nangji a-video, message kepaklang pon nangji a-video pulote ilitum upload tame. Ta asitin a-video ke ilitum social media along pilap ke heno. Pulote non lo la social media WhatsApp ke lake prapiklo. Tomon asonlo. Lake sam jongsi viral lo pulote pirthe danglo, lasi ilitum lahai pen chepajok nangji, asitin a-video ke ilitum Facebook along pinangne. Klarbong tangte nangli hem ke kasedeng nai malo? Neli hem ke lalo, neli po tame sedeng-o. Kam keklem tari tara lo pulote ahut lote aning sedeng joi-o neli po ta. Ekdom kopisi dojoilo, pohai nangpangno ponpon itum aphan tame. Itum dojoi tame ahut pen nangpangno ponpo. Nangli reng solo ma? Non abang ke soselo, tame aphrang abang so neli non YouTube channel klemlo lapen ke rat along neli nong dodunlo. Laso abang lo abang ke nangkangchek ke do-olo he, nangkangchek ke nangchekbom. Tame ereng abang ke non abang ke nangpaphuphelo. Ata aphrang abang ke hijab abe pen tho da. Lahai abang nangpaphulo he, nangthenglo. Te nanglitum ke hem isi han anitun ke mane pachomenei ma lo? Non abang ke neli hem ke neli tipi pen neli pen avelang mati di. Lalo. Banghini ta pachome-o, ta neli tipi abang ke penang an ke lo kethan athun damjoi ti pen jong neli pe si han an ketun. Lalo neli pe ketun chome-o lapen ke neli ik akleng. Alangli han an ketun pachome-o alangli ta. Son dolo ma han an chonupik ajoine nangli an chochedet? Penang an han kakhende do-o neli abang ke. Non son arvo han to lason penang an kakhende do-o mati di. Lapen ke ok seme kakhende do-o neli jasemet ke vo-ok pen lang-ok chot kecho ke. Laso pen an chochedet padet padu do-olo, laso pen mane hotel dampo, dokan dampo guguni chodam rong, lapuson seme dolo. Te nanglitum korte angbong kosonlo, chinghon ma chinghon he, ma kosonlo, che-share-o ma? Ajat alam cherap chetu kosonlo? Lalo, che-share-o nelitum korte te pinsomar abang thom do mati di. Kam keme nelitum chetoi-o, lason lason klem te mesen lapuson. Gira has me duntuko, lason seme chetoi-o, lapen ke. Son chebhong padut bada dolo ma? Non abang ke nelitum korte abang pu chepare pen ajok chingchek pasai lapuson pu, lapu an vet. Chemarkot dut pu avelang bo? Non abang ke ha bhek pen chemarkot dut pen ke ne theklonglelang. No hem isi ba korte abang thom om pen ta. Kaprek kaprek along ahem do ke dolo mene, dolo mene tame ne hem abang non abang ke lapuson korte te abang thom abang. Na chemarkot dut pu abang ave avelang. Ante nangli life along mame special vanglo ma? Non abang ke do ke dolo, non abang ke. Ning chisam-o alangliphan. Ning. Amen than abang ke. Lalo. Konat asor ne, ana asor amen than on. Dak Deopani constituency arong amang than theda pono abang ke. Kosonlo ante, ketheklong cheng pen tong ning chingsam ma ma? Lalo ketheklong cheng first ke nelitum tame ne jirpi ajirpi alo he. Lason si theklonglo. Laso pen festival hu alomson chetonglo. Mane ne kijui Recreation Park alomson. Acha, acha. Chetonglo. Kosonlo nangliphan ke lamthu lamdok kaike mata nangpari son dolo ma, ma tangka tong nangkehang bisi ma? Non abang ke lason tangka pen neli nanghang he, athe neli YouTube si klemdetlo mati di, lake rat ahongjai along biraklo pusi kedo kedam chiri tu prang thanu-o, klem damthari nangji lason nongnam chethang-o bang bina, mo bang nang nek choi daji, lapuson nangpari dun-o neliphan. Athe neli lapu YouTube along abang ke akeme si kethan. Tame ne bang kereng abang ke khenu putangte. La ke ne mehang damjuipo, ha YouTube na sube damjuipo mati di. Laso pen lam keme si nangthan kaita. Kaheno bang nangpudunde. Lapen ke non abang ke tangka pen ne nangkhangpo avelang. Kopilo alang keman kangtung ke? Non abang ke alangli keman kangtung ke teacher lahai lo, lapen ke isi society nathu keme ason social activities hedi. Te nanglitum mondoli isi vet ma? Mondoli isi kalilo. Hala abang ke hapu, neli abang ke lapu Heloving lo ke. Ante nangli kosonlo mo pilo nangli life along klem, mane future plan ke? Lake, lalo neli jasemet ke neli tame non pen ta neli rat aphan akeme tovar si kepaklang point aphan ning hang mati di. Social activities neli ning hang-o. Lapen ke jasemet ke ko teacher seme neli ning hang-o, athe neli student aphan kepathekji aphan lapen ke rights hahai. Lapen ke future kepameji aphan neli ning hang-o. Athe non neli YouTube along ta lapuson akeme si kethan pe bina po hedi. Lalo. Politics ning hanghe ma? Politics ning hanghe an, ning hanghe ta pu an ke pudamde neli. Chiju yun aphan ke ning hang ke ning hang. Mo MLA ticket longlok te kosonlo klarbong? Lalo. Background do pute thurunji. Lata ning hang. Ning hang, lahai tas ahin sebe. Athe sports ahin ke? Sports ahin. Kecheng abang ke neli cricket neli ning hang-o. Cricket ketheng abang kali lata. okol bowling abang. Acha. Bowling abang neli ning hang-o neli. Halaso penang an bowling kethek tame dolo. Kethek pen ajok penang an jirpo atum ke-hire abang tame dolo. Pen ke fast bowler mati neli kevai. Oh, vardak jalo bo. Vardak jalo lapen ke ako bang hari pachinglok tame dolo lapen ke ako anukan varop tame neli longlo. Mane kevar binong kalilo he, tame fast bowling. Fast bowler. Fast bowler pen ajok varop anta neli longlo. Ai, kechinam ke kalilo tame neli hala ning kehangdun pen ajoklo. Komat aphan lo varop ke? Jirpo ma lata. Diya chehangji ma? Diya chehangji non ga alangli. Piso ke-en-elo, ne jirpo lo Sidarson Tokbi pu. Oh. Ahem ta lama lo. Lahan lo. Laphan netum chelang-o mati di, aphrang aphrang ho, laphan neli varop tame longlo. Lapen kaprek kaprek adim along kelang tame ari mun lapuson vartop aning var-it puson tame do-o lo. Sila. Lahai. Ko-an speed do-i nangli idea? Idea abang ke chipurek te do ta. Ta penang an ke do. Oh. Stump vardak an an tame dolo. Lapen ke, ladet pen abang ke neli football na seme donang goalkeeper. Neli hadak Assam cholong si charli mati di. School pen kechar na neli kechedan nam seme dun longlo ha HDP Saint Thomas laha som seme chedan long longlo. Health aphuthak kosonlo nangli, health conscious ke kosonlo? Ke, kecho kejun pen chenglok kosonlo che-maintain ke? Exercise pini kosonlo? Non ma ke pulo mesen, adap dap ahut pen neli kekat kat seme do-o, dak nelitum arong. Penang an pu first abang katpo, hapu pen abang ke chevang thumil, lapuson seme ahut pen ke dodo, neli health abang ke, health abang ke. Lalo kecho seme maintain-o neli abang ke, ni batai thom an cholong nangji lalo. Kecho abang ke cho-o. Lang seme jun-o. Lalo. Adap kethur lote an cholong nangpo? Adap thur lote lamso sang chote chopo. Acha. An abang jasemet di? An abang jasemet. Kove pini ke lahai ke? Non ma ke neli kove rimre, kove rimre abang ke aphrang bihek ko ke cholo he. Seme kecho te 14 pikpik. Mane, araki do kove non, araki ave kove non ta. Chote 14 pikpik mane si neli halaso pen masi kove anta pini arni anta neli choche. Ilitum lahai chochedet ta ilitum jirpo jirpi che-maintain dun un, ilitum kejui tame enjoy dun un, langsun punon, nahok punon, bike kevek punon. Ta dhok jirpo jirpi nangtum ave atum penang an ilitum theklo. A packet along to ke sekor de sekor, sekor de sekor, laso beer abong, laso hor, laso ke parlam le drugs di. Penang an ariso ejang tong ke apor chephalang no, a-ok apran ta chephalang no. Isi apor ahut ke alanglitum ke mo ke morui pu ilitum thekthek. Athema, ilitum ke pirthe ke bang malomso apor aphan chot di. La malomso apor si ilitum dak sinsap chibi pon nangji klem kedam. Ora dur pen chenglok di. Ining cheparong pon nangji pote nangli ahin pen pilo puji laso. Penang an atum matha. Ilitum jongsi lahai rim nonde putangte jirpi jirpo ave. Lapuson atum dopik. Lapen lahai rimlo putangte chelang mechet, Salman Khan son, lason, look cool sedi. Cool o nang nak lason lapu ya lo, atum lapuson atum dopik. Lahai rim dolo putangte jirpi jirpo mepo nane ne kahelo seme juidun longpo, lapuson matha atum dopik. Seme lahai rim ridet tame ilitum pi pirthe thekdun long. Neli non rim ridet seme nane ne Arunachal ho lapha seme Shillong seme juidun long. Jirpi jirpo seme akeme keme son chit long. Neli lahai rim ridet seme, pini arni jirpo jirpo abang ke neli matha un-e, minta un-e dopik. Alangtum pen akerap seme long. Sitame penang atum ke lahai jongsi choche te jirpi jirpo ta longlelo avelo. Lapusi matha, lasi nangtum lahai abang ke, lake isi keheno nasi tovar si damlo. Nangtum chematha abang ke thangthe pu tahai seme nangli ok arlo abang ke hala ke avelo nangkecholo. Lahai kecho kerim pen abang ke. Lapen ke nangli kai kechepajutlo lasonlo. Athe non kai ke sungpik apor pusi lahai abang kerim abang ke itum pejum nangji, methang akai future aphansi chelang nangji, chelang nangji. Penang an alam chethanlo non ke, jasemet di, penang an ariso ejang atum ke apo apai atum aphan kechelang selet, apo apai atum aphan kechetheng, lapuson ta ilitum thekdun long di, men apo apai aphan manpeng chipi thekthe atum ta dopik. Pulote epo apai ke bang arnam kerenglo di, epo apai ajoine si ilitum. Penang an ilitum ke riso ejang atum ke manpeng chipi thekthe, mate kanghon atilup. Ahut pen ke ilitum epai aphan ta blouse epak nampilok ba, pekok epak nampilok ba epo aphan same choi epak nampilok. Lata isi kanghon lo mati. Lason ta nampi bang ave, ingjinso me po nangli ahin pen pilo puji epai po. Itum i-arnam aphan ke theklongle, seme itum pirthe along ketheklong a-arnam ke epai po henlo. Lasi ipei ipo atum bihek pen nangpathe nangpadinglo, alangtum thang nangpasungsi pin pensi nangpathe nangpadinglo pusi itum kethek an ke itum chinghon nangji. Penang atum ke the-olo pulotangte, methang charjap theklo pulotangte, api apo aphan chetur chor ba kachetheng lapuson seme dopik. Sitame iti bangsi ilitum ipei ipo aphan areng papholo pulotangte, halabangso amonit ke akai along chingthur-e, neli thekdam long tangte, chingthur dam, ledam-e, kaprek kaprek ahin kethek kere seme ave, laso, lasi kethek an pen ke itum ipi ipo aphan jasemet ke kachinghon kenangsot. Ipi ipo atum ke bihek pen nangpathe nangpadinglo mati, laso pen itum ipei ipo aphan kopine ason gift ponpilo pulotangte ipei ipo atum ke achiso tame aning arong pikpik. Laso apotsi un an pen pirthe dotik ke non akai ke chethe ke malom sovet apotsi ipei ipo aphan man kepi nangji, lapen ke ning parong nangji, un an pen ke alangtum pensi apor chipi nangji. Kejutsi tangdi penang an apor dolo, lasi kejutsi pini ning jasemet YouTuber manji pulote, YouTuber atum aphan jasemet non ove kimi atum ta penang an anuttin ta non ke monetize ji aphan di, professional dashboard cheselamlo, account mokha di, lapen ke YouTuber kemanji aphan penang an ke bor-i dolo. Pen alanglitum aphan nangli ahin ase nangli ta inut senior lo, 2021 pulote ningkan pho kechoklo nangli ta. Di, pulote nangli ahin pen, nangli experience ahin pen, mesen pen lamthe isi. YouTube klemji pulotangte first ke klemkle aphrang abang ke guidelines le chelang paphrang nangji mate community guidelines pu do, lapen ke YouTube policy. La charli paphrang det ansi YouTube abang ke klem nangji ma pusi matha. Penang ke YouTube klempo, video upload nangji lalo YouTube abang ke. Lasi copyright kedo video seme upload ret lapuson si penang atum dodo. Athe non akai ke copyright ke jum dopiklo. Karbi alun an seme copyright do SSC. Lasi first ke nangtum lalo copyright lahai chelang nangji, community guidelines lapen ke YouTube policy charli det ansi YouTube nathu lut prang nangji. Kali pulotangte nangli channel abang ke chepaheno dak copyright strike lapen ke warning lahai labang upo. Laso pen channel abang ke mo aphi jutkokpo. Lasi first ke community guidelines chelang nangji. Lapen ke jasemet ke monetization aphan first ke mathathedet nangji. First ke la methang subscriber lapen ke watch hours kechepaleji aphan, content che-maintain aphan masi klem nangji. An aphi si mo aphi monetization longlo pulotangte ansi chelang nangji pusi matha. Lapen ke penang atum aphan ke neli kerap tame dopiklo. Monetize ahin kethekthe ahin sitame neli ahem dampo. Lapuson keklem sitame dodompiklo. Lapen ke neli along dak neli hem vangpo. Mena monetize pitha, lapuson sitame neli rappikpik, neli dalom nejirpo, dak rong isi atum aphan asitame neli keklem pipon do-olo. Lalo. Yang pen nanglitum komat jongsi kethekthe do pulotangte, Facebook along pen ke Instagram along neliphan message nangpi tame, neli nangcherapdunji penang an ke. Lalo. Lasi ilitum penang an alam chethanlo di, lasi alangli Klarbong akai lapen alanglitum Tisso hem hemtun ansose phumen phulok, ansose sok sang rangtik, ansose klem me dam me di, lapen Klarbong akai ansose ilitum society aphan alangli klem dam mepik, alangli ilitum aphan kaike mata mesen mesen alam sitame, strong message alangli video along sitame ilitum aphan kaike mata than paklarpon, lapen ansose alangli di kai chor alok sitame ansose mesen me-et pen padolonang. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen pini labangso lamthe isi ajaimek along apor nangchipidun thek apot nangliphan suri suri kardom pajirlo. Lapen nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nangliphan nang follow dun-o. Athema nangli klem dam mesen, lapen mesen atum aphan ke ilitum cherap chetudun vek nangji, man pen chipisroi nangji. Lasi nangliphan sitame nelitum akiru pi pajirlo, nelitum Karbi Anglong Live team pen sitame. Lasi ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipira labangso ajaimek ingtonpon-ik nang. Neli ning arongpiklo, nanglitum lapuson neli hem kevang pen po. Neli pu tame aphrang pen nangthan-o. Neli non keklem pen apot mo arnisi ke news atum ta nanghang tahai ko, lapuson dopik kipi hedi. Pini an abang ke neli pu akemang ta success lo, pen ke neli kemang ta success lo. Neli tame ning matha-o, neli jongsi klemlo pulotangte news channel atum pen tu neli nanghangji laho pu. Laso pen pini an ke nangtum kevang pen apot neli ning sampik, churu parpiklo, lapen ke neli pu tame nangpu-o, dopthak pen me tu klem pame ko-an methun ne news channel atum nahang tahai. Laso pen pini nangtum kevang ke neli pu tame aning arong pikpo. Alo, chipu thekthedet nangpo neli pu tame. Lapen ke neli tame chipu thekthedet alo. Nangtum neli hem lapuson nangkehumri pen po. Isi la tame isi dream success ason lo. Nangtum neli hem kevang ke. Alo, tum Karbi Anglong Live kelang atum aphan kardom chipilo. Ta, kardom. Kardom.